ma ei tea , see tundub nagu veits teatraalne , vaata . see tundub nagu veits mingi , ma ei tea . ma ei ütle , et see on fake , aga ta nagu . ma ei tea , raisk . veits kahtlane tundub . sest nagu , ma ei tea , ükskõik mida sa saad või mis sinuga tehtakse , vaata , siis nagu enne kui sa hakkad mingi YouTube'i videot tegema või nagu kui sa teed selle kohta mingit YouTube'i videot , siis see on nagu veits , ma ei tea . nagu veits nagu dramatiseerib üle ja väga õige nagu , ma ei tea , kuidagi nagu liiga rets , vaata . mingi ära nutetud silmad ja mingi , nagu mingi 4 päeva oleks teda kuskil keldris hoitud , vaata . mingi sihuke teema . see on nagu , noh , ma ei tea . ei tundu nagu väga sihuke . ei tundu nagu , jah . politsei , politsei , mulle anti korki ja siis politsei on . ja siin 112 vanem uurija , detektiiv , peament . Kalle , et selline lugu , et ahah , said korki , ei ole üldse , ahah , ei no ei ole üldse hullu , et te olete Youtuber jah , ahah . no sellisel , no põhimõtteliselt , et nüüd te peate tegema sellest nüüd Youtube'i video , et kui te ei tee , siis me paneme teid ise kinni , kas on selge jah ? no mis ment käskis teha videot , no ole vait siukse jutuga , mis ment käseb teha videot , kuule ole vait ausalt . see on totaalne pask lihtsalt . ment käskis teha mul Youtube'i video . lõpeta ära . ei no türa , ma ei tea , see on nagu veits üle pandud nagu , ma ei tea , ma ei... kui sul on nagu päriselt midagi öelda ja päriselt midagi juhtus , siis tee ennast korda , ole normaalne , võta mingi paar päeva vabaks , ma ei tea , mine mingi chill'i nädal aega kuskil . mine söö mingi McDonald'sis mingit kuradi burgerit ja mingi chill'i veits sõpradega ringi , vaata . mine vaata mingi kuradi armastusfilme või ma ei tea , mingi komöödiat või midagi , vaata . ja siis tule tõmba see Youtube'i video üles , löö ennast üles , kuradi , istu kaamera ette , pane kaamera tööle , räägi , mis juhtus algusest peale , tee story time . mitte ära mingi , ma ei tea , mähi . ma sain korki ja ment käskis video teha . no kuule , see nagu veits , mida vittu sa ajad , vaata , lõpeta ära . mul tuli hea mõte , pane televiisor ka uksele , kui potil istuda , paned telekast porri jooksma . oled sa proovinud kunagi kõva munniga sittuda , Kermo või ? mina olen ja ma ütlen ausalt , see ei ole naljaasi . sündmused said alguse umbes kell 1 paiku Jõgeva linnas kultuurimaja tagant tuli politseile teade , et põleb prügikast . reageerisime sellele , kes prügikasti midagi viskasid ja peale selle siis hakkasid tulema suitsu . kultuurimaja juures toimuvane süütamine . politsei on kurjategijad 2-1 . ära rikkus , peaks ikkagi suvel leidma endale mingisuguse teise lõbusa tegevuse , kasvõi siin kõrval on spordiväljak ja seal jooksmas käia , mitte siis tikkudega mängida . mida vitt , oh kutid , mul tuli geniaalne plaan . Lähme meie kooli ja paneme seal rehvi põlema . mitte tavalise rehvi , vaid te teate seda suurt rehvi , mis seal all on , see traktori rehv . jah . see on tõesti hea idee . Läksime . ütlen ausalt , kogun raha EKRE vastaseks tegevuseks . annetage ainult siis , kui olete otsustanud mis asi minu see on ? tegevusega liituda . kui te ei ole otsustanud minu tegevusega liituda , annetama ei pea . see on vabatahtlik võimalus . igaüks , kes tahab Eesti riigist , et Eesti riik säiluks , et Eesti riik ei lakkaks säiluks . olemas . sa vend ei oska rääkida tegelikult , ma hakkab halb lihtsalt . missugust vundamenti see EKRE siis täpselt lammutab ? kust ma annetada saan , retakas vend ei ole isegi kuskile kirjutanud oma mingeid , ma ei tea , mis iganes asju , et mingi jõu , siin on minu mingi , ma ei tea , number või mingi jõu , see on minu pangakonto , et saatke raha mulle . vend ei ole mitte midagi kirja pannud , lihtsalt see on mingi troll , see peab olema troll .
See peab olema troll. See vend on tartlane ka veel. See peab olema troll. See on full troll lihtsalt. Ükski tartlane ei ole mingi, et jõu ekre on pask. See on mingi bullshit lihtsalt. Kõik lõunaeestlased on mingi chillid vennad. Tallinlased, seal on mingid, ma ei tea, kommunistid. Don't lammuta fundamenti. Vend on taga otsitav juukseri poolt. No ma arvan, et ka silmaarst otsib teda taga. Aga noh. Jah.